بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 125-гӀа суннат хир ду вай. Иза سنة سلت القصعة боху. Ахь яа хӀума юуш йолу пхьегӀа юй, иза цӀанъярх лаьцна. Бусулба динна и хӀун дин ду хьуна аьлча, хьуна Дала делла долуш долу ниӀмат дуй, и ниӀмат хьоьга чӀогӀа лардайтар тӀе хьо кхойкхуш а дин ду и баха. Нахана гергахь, нехан бӀаьргахь и ниӀмат мел жима далахь, далахь а, хьо оцу лардар тӀехь хьо чӀогӀа сутара веш дин ду хьуна и боху. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, كان لا يترك боху. Цо ца йитара хьуна بقايا في قصعة الطعام. Ша яа хӀума юуш болу кад буй, оцу чохь ша юуш йолчу хӀуманах тӀехь буха цхьа а хӀума ца йитара цо боху шел тӀехь. Егги дӀаяьара цо. ХӀунда аьлча и буха юуш йолу яа хӀума иза хийла дӀакхуссу дела, ткъа эрна и йовр йолу дела, цундела цӀанйора боху. ТӀаккха лаьтта букъа тӀехь вайна ма-хаъара, بينما يعاني الكثير من أهل الأرض, лаьтта букъа тӀехь дукха нах бу баха, من نقص الطعام والشراب, юург, мерг а шайна кхачам боцуш, яа яа йоцуш, хийла оцу масаллехь леш дуккха меттигаш ю. ТӀаккха нах оцу хьолехь а болуша, кхечу наха дуьхьал шайн рицкъ дуьхьал эрна дӀа а кхуьйсуш, муха лелор ду боху. Цундела эцӀагӀор вай хьовсуша, гӀуно хаза хилла а долуш долу Пайхамар хӀара суннат дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. حيث أمرنا, цо вайга омра динчохь, أن نمسح الأطباق جيدا بعد الانتهاء من الطعام. ХӀума йиъчул тӀаьхьа цӀенна вай пхьегӀа юй, кад балахь, шун далахь, иза ша яа хӀума йиъчул тӀаьхьа, шел тӀехь цӀанъяра, ولا نترك بها أي أثر له. Оцу яа хӀуман буха хӀума йита а ца юьтуш, и егги дӀаяккхара, иза хаза суннат дара хьуна боху. Анас дийцина хьадисехь деана, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: إذا سقطت لقمة أحدكم, шух нагахь цхьанна юуш йолу хӀума охьайоьжуш боху карара, فليمط عنها الأذى وليأكلها. Цуьнах тасаелла йолу, вон йолуш йолу хӀума, лаьттара цхьа тӀекхетта хӀума цуьнах ялахь, и тӀера дӀа а яьккхий, дӀаяийла цо и боху. ولا يضعها للشيطان. ШайтӀан ма йитийла цо аьлла. ТӀаккха оцу хьадисехь хӀума охьайоьжучохь ма йита аьлла билгалдой гуш ду вайна. Юха боху цо: وأمرنا أن نسلت القصعة. ТӀаккха и пхьегӀа юй, и цӀанъяр тегойту хьуна аьлчи, فإنكم لا تدرون في أي طعامكم البركة боху. Шуна ца хаьа шуна, шайн муьлххачу яа хӀуманна тӀехь беркат ду шуна ца хаьа боху. ТӀаккха цо гойтург, и муьлххачу яа хӀуманехь беркат ду вайна хууш ца хилча, ахь тӀаьххьара хьайна тӀехь хӀума ца йитар гойту цо тӀаккха. Егги ахь и дӀаяар, хӀунда аьлча и беркат тӀехь буха юьсучуьнгахь ду те, или хьалха йиъчуьнгахь ду вай, вайна ца хуу дела, тӀаккха оцу яа хӀумане Дала дуьллуш долу беркат дерриге хьоьга дирзина хилийтархьама, и буха ца юьтуша, и дӀаяа боху. ТӀаккха оцу хьадисехь ши пайда бу боху гучуболуш оцу суннатехь. أولا، تحريم الشيطان من التقوي ببقايا طعامنا. ШайтӀано вайх буха юьсуш йолу яа хӀуманах пайда эцарх юхатугӀу ахь шайтӀа боху, цкъа далахь. ШолгӀа далахь, تحقق لنا البركة الكاملة. Кхоччуш хила долу беркат хьаоьцу вай боху оцу юучунах, егге вай дӀайиъча. Цундела шел тӀехь яа ма йита боху. والحديث يحض أيضا, оцу хьадисо кхин вай тӀенисдеш дерг хӀун ду аьлча, ألا يبالغ المرء في ملء طبقه боху. Къонахчо ша яа хӀума юьллучу хенахь барз баккхий ма йотталахь боху хьайна яа хӀума. بحيث ахь и йиъча хьайла буха юьсур йолчу кепара дуй, хьайн кад ма буза боху. Хьайн егге дӀаяалур йолчу кепара хьайн кеда яа хӀума а йиллина, мацвеллачу хенахь ша ту буур бу моьттуш ма хуьлий стаг хийла дуьйна, тӀаккха ша мацалла чӀагӀъеллачохь дуьйна, шортта тӀеюьллу. Йоккхано вуза ма вуьззина, тӀаккха бухахь йиса а юьсий, И йиснарг хийлаза наха дӀакхуьйсуш дукха меттигаш ю. Ткъа и санна долу хӀуманах вай лардалархьама, и пайхамар суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дага а догӀуша, вай юуш йолу хӀума чекхъяккха еза, цуьнах долу беркат дерриге а вайх хьарчархьама. Цул тӀаьхьа догӀуш суннат ду вай 126-гӀаниг, тӀаккха цул тӀаьхьа догӀуш долу 127-гӀаниг, хӀара шиъ цо марха кхабарх лаьцна далош ду муаллифо, мухьаррам бутт буй, оцу мухьаррамчу баттахьа, иссолгӀа, тӀаккха цул тӀаьхьа догӀуш долу 10-гӀа де, цунах лаьцна хьахор ду вай тӀаккха, хӀара шиъ цхьаьна дуьйцур ду вай. ИссолгӀа де кхабарх лаьцна, пайхамар суннате, Ӏалайхиссалату вассалам, и мухьаррам 10-гӀа де вай кхобуш дуй, Ӏашура де бохург дуй, и вай кхобуш ду, вайна хууш ду. ТӀаккха и де يوم كبير عظيم дара боху عند اليهود والنصارى. Жуьгташна, важа эрмалой динехь болчу нехан, насараш буй, христианаший, церан даздеш дара де ду хьуна и боху. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Мединатехь ша волчу хенахь, цо чӀогӀа лардеш дара и боху. И де кхабар. ТӀаккха тӀаьххьарчу хенахь асхьабаш дуьхьал, أظهر بعض الصحابة حرجهم боху. Цхьаболу асхьабаша шайна иштта цхьа ца тарри, ца дезадалара хьахийра боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба наха и марха кхабарехь, оцу керста нахах тера хуьлу-кх вай и цаьрца марха кхабар. ХӀунда аьлча вукхара даздеш лоруш де хилла иза. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и кхабар дуьхьал тӀе ма диллина асхьабашна. ТӀедиллина боху, фард дина тӀедиллина дац иза, и кхабар тӀе сунна сутара дина-кх цо вай. ТӀаккха Ӏабдуллах ибн Ӏаббас элира боху: حين صام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء وأمر بصيامه. Элчано, Ӏалайхиссалам, Ӏашура 10-гӀа де оцу мухьаррам беттан кхаьбначу хенахь боху. И кхабар цо омра динчу хенахь, قالوا, цара элира боху асхьабаша: يا رسول الله, хӀай Делан элча, إنه يوم تعظمه اليهود والنصارى. Оцу жуьгташий, насараш даздеш де ма ду иза, элира цо боху. ТӀаккха пайхамар элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: فإذا كان العام المقبل, тӀедогӀучу шарахь, إن شاء الله, Дала мукъалахь, صمنا اليوم التاسع. ИссолгӀа де кхобур ду вай тӀаккха, цул хьалха долу, аьлла, элира боху. قال, тӀаккха Ӏабдуллас боху: فلم يأت العام المقبل, тӀедогӀуш шо тӀаккха ца деира хьуна боху, حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم, элча дӀакхелхина бен ца кхечира хьуна и боху. Ай, тӀедогӀучу шара и де кхабале, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хан кхачале велира и боху. ТӀаккха и сунната, пайхамар, Ӏалайхиссалам, и кхаба ца кхаьббехь, кхабар цуьнан нис ца деллехь, делахь цо и кхобур ду вай аьлла билгалдарций, и кхаба нийят хиларций, цуьнах суннат хилла вайна, иссолгӀа де, и 10-гӀа де кхабар. ТӀаккха и цхьа де тӀекхетар хуьлу цигахь, тӀаккха Абу СаӀид ал-Худрис дийцина хьадис хьалха вай хьаха ма-дарра, цо олуш хезна шена боху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: من صام يوما في سبيل الله, Делан новкъахь цхьа де кхаьбна волчунна, باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. Дала, субхьанаху ва таӀала, цуьнан юьхь жоьжахатин гена йоккхур ма ю хьуна 70 шарна аьлла. ТӀаккха хӀара Ӏашура хьахочу хенахь, хӀара 127-гӀа суннатехь Дала до цо. Ибн Ӏаббас дийцина хьадис ду хӀара: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة, пайхамар Мадинате хьавеира боху, فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء. Жуьгтий гира цунна Ӏашура де кхобуш. ТӀаккха цо хаьттира: ما هذا, хӀара хӀун ду аьлла. قالوا, цара элира боху: هذا يوم صالح, хӀара цхьа дика де ду, элира цара боху. هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى. Кху денахь Дала бану Исраил шайн мостагӀах хьалхабаьхна де ду, Мусас кхайбира аьлла цара. ТӀаккха пайхамар элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: فأنا أحق بموسى منكم. Ша Мусаца долу хьокъан хьалхе ву-кх шул аьлла цо. فصامه, тӀаккха пайхамар кхаба кхайбира и боху, وأمر بصيامه, тӀаккха и кхаба аьлла омра дира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цуьнах и суннат хилла дӀадахара хьуна боху. МуӀавия ибн Аби Суфьянас далош хьадис ду, шена элчано олуш хезира боху цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «هذا يوم عاشوراء», хӀара Ӏашура де ду, «ولم يكتب الله عليكم صيامه», Дала шуна парз дина тӀедиллина дац и марха кхабар. «وأنا صائم», ша и марха кхобуш ву, «فمن شاء فليصم», шена луучо кхабийла иза, «ومن شاء فليفطر», шена луучо достийла, элира боху. ТӀаккха и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и марха лардар тӀехь вуно чӀогӀа сутара вара хьуна боху. Ибн Ӏаббас кхечу дийцина хьадисехь билгалдолу иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьокъехь аьлла цо: «ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم», шена элча гина ма вацара хьуна, «يتحرى صيام يوم فضله على غيره إلا هذا اليوم». Цхьа а де къаьстина цхьа лардеш, терго еш вацара хьуна и боху. Кхечу денал и де кхабар, и эс денахь марха кхабара, кхечунна тӀехь толош, إلا هذا اليوم, хӀара де доцург. Ай, мелан марха кхобуш долу деношкахь цхьа а де вукхунна тӀехь толош, и сов лардеш вацара иза, и де доцург, аьлла цо. Ай, и де кхин чӀогӀа лардора цо бохург ду иза тӀаккха. وهذا الشهر, хӀара бутт боцург, аьлла цо тӀаккха, яъни شهر رمضان. И мархий бутт, ай, мархий бутт чӀогӀа ларбеш хилла цо, тӀаккха кхидолу деношкахь кхобур долу де лардеш дерг иза Ӏашура де дара боху боху. Цуьнан къаьстина терго еш хилла цо боху. وعظم جدا من أجر صيامه. Цуьнан ял вуно чӀогӀа сов яьккхина боху. فعن أبي قتادة дийцина, قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم, элчано элира боху, цхьа хьадисехь догӀуш дерг ду: وصيام يوم عاشوراء, Ӏашура денахь марха кхабар а, أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. Ша Деле дог догӀу, аьлла цо. Ай, Делера оцу йоле дог догӀу ша, ладоьгӀу ша. Дала и хӀун яьлла хьуна аьлча, цул хьалха, Мухьаррам, хьалха шо долалуш керла бутт ма бай иза, дуьххьарлера бутт бу иза. Цул хьалха долуш, дӀадахана долуш долу шо дуй, и шо Дала дерриге гечдаре дог догӀу ша, аьлла цо. И марха кхаьбча Делан дуьхьа. فهذا يوم واحد, хӀара цхьа де ду хьуна боху, يمسح الله به ذنوب سنة, дин шеран къинош хьаькхна дӀадохуш де ду хьуна иза, فلا يتركنه أحدنا, вайх цхьаммо и дита ма дитийла, ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш боху, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.